Kwrak salo damsani bagwi samungni lenglamung naharkha Ambassa bwkhakse sakhamnokni saknainai nurse ni simi chengwi sakhamnokni kubunni samung khlainairok. Patimani koktwma rwgwi saimankha tangsal sanjao Ambassa bwkhakse sakhamnogo khoroksa bithi chajak bemarno twi phaimani. Saknainairokni koksilchamung o bemarni bwsai Indrajit Pal tei borokni logio phainai Ambassa hati committee ni tangphang Amrit Rai saknainairokno khuk hamya bai kok khengkha. Omo hai patimungrok salbrumno wngwi tongo. Saknainaini khuktwi saimankha, sakhamnogo chwlarokni sai bwrwirok samung khlainai kwbangma. Haini bagwi omo hai patimungno twiwi salbrumno katimung kwrwi khe ma tonglaio. Patimani twi kuchuk beremni adongno sajakha, waire wai saphano tangphangrokni bisingtwi mungsa abono swkamnani yapri sejakya. Haini bagwi tangsalni sanjao patimani twi sakhamnokni adongrok damsani bagwi samungni lenglamung naharkha tei borok sanmung tisakha sakhamnogo mwrwknaini rwna bagwi. Kubuni bwkhago patimani twi Ambassa hati committee ni tangphang Amrit Raino patimani twi swngjak khe bo sakha, sakhamnogo thangnai bemarno sinijakmani bai bo sakhamnogo thangkha tei Indrajit Palno saknairok bai khuk hamya kok samani twi Indrajitno mwthakha tei bono norwi bo tlang thangkha. Abo bai bini mungsa chaya kwrwi, haiphano dolsa tei dolsani sakao kebengwi kok silchalaima bai kisa jorani bagwi sakhamnogo tongphlai thangkha. Tabuk naithangkha sakhamnokni kaham mwrwkmung twi kuchuk beremni adongrok tamo tang bwtang naharno bwskangni salo obono naisingjak. Tini nokno khadung rwng. Belai hambai. Miya chini hospital o prai 6:30 dige kaisa gotona wng paikha. Bis chawi khoroksa bwrwi, 35 years ni bwrwi khoroksa bo hospital o phai sok paikha. Hwnkhe hospital phaima logi logi no bono ang doctor tongmani, Doctor Kwsrang Debbarma, hwnkhe staff nurse chini GDA tongmani logi logi no attend khaikha. Attend khaiwi patient no logi logi no treatment start khaikha. Hwnkhe treatment start khaimani sotteo phano patient party prai romdi 35 theke 40 jona borok miliwi borok phai hospital o rakas ekdom hoichoi hoi hulla create khaikha. Hwnkhe hoi hulla create khaimani pore domki somki rok rikha. Domki rimani pore hospital bisingo thangwi manhandle mane yak bai personally bunani chesta khaikha. Hwnkhe tarpore kola rok romnani chesta khaikha ebong onek gali galaj hamya words use khaikha. Aboni bagwi chwng tini kaisa small khub prodorshon, kaisa khadumani phunuk lai. Abo bwtwi khe phunuk lai tong norok tabuk? Chwng tabuk kisukhonni bagwi chwng oro bwchalaiwi chwng jotono staff bwchalaiwi kisukhonni bagwi service kisukhonni bagwi. Bwswk jora romwi tongnai nokni? Chwng service to loge loge no start khainai, but chwng just obo society no message rohornani bagwi se je omtwi hai Ambassa PHC o miya simi ya agi bo ghotona wngwi tongo, agi bo chini staff, medical officer, agi bo chini staff nurse rokni logi hor 10ta ni pore jara patient phainai rok onek durbebohar khaio, onek babe hamya bebohar, khuk hamya rok khaio. To oboni against o kaisa chwng message rohorna muchungo je chwng bo rugi rokno banchirinani apran chesta khaio, ekdom chesta khaio, hwnkhe aboni bisingo jodi chwngno amtwi hai khe domki somki rwi mishandle khainani chesta khaikha hwnkhe chwng bo treatment rinani kaisa manosikota kwrwi wng thango. Abo local, abo logi sabo local rok domki da borok? Abo ang to aroni local ya, kintu ani je staff rok sinijak, borok local no, maximum local. Maximum local. Hwnkhe abo agini simi to borok khub khaijak, mane hospital doctor tongya, nurse tongya, local rok na twi de. Agi rok abo local ni hoite onek twi hai problem. Doctor nurse kwrwi tongya. Sawi no rwkha dong. Hingke obo hai je ghotona wngmani, abo waisa waini abo hai wngya kha, abo hai ghotona wngwi tongo. Sana thangkha khe simi chini hospital abo hai, maximum chini Tripura ni joto jaga no abo hai wng tongo, doctor sister ni pura harassment wngwi tongo. Hingke chwng je tini oro khaduma phunukmani hingke je health staff ni saka o je obo hai borok je phai ya kheno chirikmani nok ni frustration je mane health staff ni saka twi phai o belai kheno chaya. Tai ni khoroksa borok jeswk mansak chesta khaio do, PHC level wngthung, jesa level wngthung, khoroksa doctor jeswk chesta khaio je khoroksa rugino chwng bachirimani. Chini oro jeswk tong, aboni bagwi to chwngbo rimaya. Chini oro jeswk facilities tong, chwng abono bongno rwnani try khaio. Kintu borok abo onek somoi bujino naiya. Chini oro je tongmani miya doctor kwsrang kaham kheno bono treatment receive no khaikha, even ki gate ni simi bono receive khai bono treatment start khaikha. Do, phiya bo borokni abo borok satisfaction kwrwi eba je, kintu bono refer rohorna naikha, borok abo bo refer thana muchungjak ya, stable wngya khe tamo, onek bisoi tongo boni. Hwnkhe borok tongo bujina nangnai bwrwi jinista. Khoroksa doctor bo haino to bo oro tamhinani achugwi tongphai bwle bo saimano haino bo o jaga treatment start khaio. Hwnkhe abono ta hwnkhe chwngbo o jaga o jotoni hamkraini bagwino tongo. Hwnkhe public rokno ang obono message rohorna muchungo je treatment phainani hwnkha hwnkhe at least borok bo abo hai jate nuisance create ta khaithwng, mane violent ba violation abo chaya belai khe. Miya hor koita song ghotona o? Abo 6:30 bwkhak rogo. Abono. Hingke koijon phaikha na emne hospital o nongno phai domki dimani abo? 35 abo hai wngkhna na. Ang to kwrwi hai phano je ang je khwnakha tini phaiya hwnwi ba miya horni simi saimankha 32, 35. Bisingo simi phataro teibo tongmani haida. Hingke khoroksa doctor bo o jaga bwchaui jodi aswk borok bai jodi bujakna naikha hingke bini mentally bahai wngno abo. Abo belai kheno bini aro kaisa trauma wngwi thangkha, mental kaisa trauma abo hai ta. Bini bwkhao belai kheno kirima hapjak abo. Bo treatment ri tongtwtwi se abo hai khaijago hwnkha hwnkhe tamo wngnai? Hingke amtwi khe nong oro uram uram wng tongmani amtwi hingke abo poritran hai khe abo bahai khe katiri narwk tinma norok je doctor rok saka. Authority rok bo sapaikha, to authority rok saka oboni bagwi borok action naharnai hinwi. Hingke naigana ta chwng tabuk obono chwng to kunu khaimaya, chwng to chini treatment rwthai chwng ri thango, tabuk authority rok se saimanai chwngno bahai khe protect khainai. Abo hai ta chini yago to kunu kwrwi, abo authorities rokni hingka hingke tei local borokni yago se tongo, chwng to bongno janokha, borok bo sapaikha, i nanai hinwi, tabuk chwng abono naisingwi tongo, bahai khe chwng oboni solution mannai. গতকাল বিকেলে আমি যখন এখানে এই রাস্তা দিয়ে আসি, তখন তপন পাল, অরুণ চক্রবর্তী, আমরা এখানে দাঁড়াইয়া কথা কইতেছি। এই টাইমে তপন পালের কাছে একটা ফোন আইছে, তার ভাতিজা বউ বিষ খাইছে কইরা। তখন তপন পাল আমারে কইছে, "চলেন দাদা।" তখন অরুণও কয়, "চল।" আমরা গেলাম এখানে। গিয়া সেরা যেটা দেখলাম যে বাইরে রুগীগুলা রইছে, এরা বাড়ির মানুষরাই যেমন জল টল দিতেছে। তো আমাদের এখানে একজন পার্লারে আসলো, নিকিম কইরা নাম, সেও ছিল, "কাকু, ওই দেখো, এই এটা জলই খান।" এরকম কথাবার্তা কইছে। এই টাইমে হঠাৎ করে ইন্ডো, যার বউ বিষ খাইছে, হে ডক্টরের উপরে উত্তেজিত হয়েছে। তো উত্তেজিত হওয়ার সাথে সাথে আমি তার প্রতিবাদ করছি, "তুমি কেন ডাক্তাররে বকবা? ডাক্তারের কাজ ডাক্তারে করবো, কিভাবে করবো এটা ডাক্তার চিন্তা করবো। যেহেতু তুমি রুগী লইছো, তুমি কেন ডাক্তাররে বকাবাজি করবা?" এমন সময় তপন পাল তারে গিয়া সেরা একটা ঘুষি মারছে, তার ভাতিজারে। সঙ্গে সঙ্গে তার ঘুষি মারছে। তখন তপন পালরে আমি কইছি, "সর এন থিকা, যাতে এখানে কোনো উত্তেজনা না হয়।" এভাবে তপন পালরে সরাই দিছি। By the by, তখন থানার সেকেন্ড ওসি বাবু ওইখানে গেছেন। তখন আমি ওসি সাহেবরে কইছি, সেকেন্ড ওসিরে, যে দেখেন যে এই ইন্দ্রজিৎ এরকম করছে, উত্তেজিত হইছে, তারে আমি ওইখানে বয়ে রাখছি, আর এরা গাড়ি তুলে এখন পাঠাই দেওয়া হইতেছে, তার প্রতি একটু নজর রাখেন, যাতে হ্যাঁ এখান থেকে না বেরোয়। এই কথাটা আমি বলেছি, সেটা কি আমার অপরাধ? আজকে আমি অনেকে আপনারা আমার প্রশ্ন করতেছেন, বাজার সেক্রেটারি, আমি তো বাজার সেক্রেটারি হিসাবে তো গেছি না। এখানে তো একজন মানবিক দৃষ্টিভঙ্গি নিয়ে একজন দেশের নাগরিক হিসাবে আমি যেতে পারি, এটা কি আমার অপরাধ? আর ডক্টরের পক্ষ, ডক্টররে বকাবাজি করছে, তার প্রতিবাদ করাটা কি আমার অপরাধ?